Okay, hari ni kita saja pusing pakai number style guys. Cuci mata. Bismillah.
sudah sampai di sini. Oke guys, inilah pemandangan Gunung Kriang. Oke. Nice kan, bawah pokok. Enjoy the view. You see? Alright, thank you guys. Terima kasih sebab menonton. Ini sampai video kali ini saja untuk tengok ke Gunung Kriang lah. Oke. Sampai dulu. Assalamualaikum. Dari temenan udah lama manggil sayang, awal-awal nanya makan kamu di mana dengan siapa. Kalau kau marah ku bujuk, ku gak mau kau merajuk. Kita bujuk dan love you, mana balas I love you too. 1,